Ano mo na, sige, hindi ka magpapawala. 50 paso jersey number Marvin! Wala na ako, jersey number 11. Nakuha na yung jersey number 12. 12, nagkadala na bola. 15, jersey number 12. Pasok, nakuha ni Marvin. Marvin ay kamalay. Marvin pinasa sa kampiyon, jersey number 15. Pinasa kay jersey number 11. Wala na kuha ni. Jersey number 12. 12, nagkadala na bola. Jersey number 12. Pinasa kay Julius. Julius pinasa sa kampiyon. Jersey number 8. Hindi mo usok, bros. Jersey number 26. Wala na kuha ni. Jersey number 17. Pinasa kay jersey number 12. Hindi mo usok eh. Jersey number 28. Basket. Makalaban natin. Jersey number 15. 15 na gala na bola. Jersey number 8. Wala na kuha ni Marvin. Ito po. Nagdadala na bola. Jersey number 12. Binigay sa kapila. Jersey number 6. 15. Paso. Nulong pas kay jersey number 8. Paso. Jersey number 17. Hello. Pero bilib ako sa kanila, pre. Ana. Panalay. Wala na kuha ni jersey number 8. Big D. Ilay pa sa Marvin. Marvin kumangga na sundutan ni jersey number 12. Galing. Bigyan ko kayo. Nakuha ni jersey number 15. 15 na nagdala na bola. Basto. Marvin for the trip. Nice rep. As is where. Jersey number 7. Jersey number 12. Paso jersey number 26. Ano? Jersey number 8. 8 ang dala na bola. Jersey number 8. Paso. Marvin. Wala na bola ni jersey number 8. Nice shot. Big boy. Tuloy yun. Jersey number 5. Tuloy ang dala na bola. Pinigay kay jersey number 7. Wala na bola. 500 lang? Pinasa kay jersey number 15. 15 nagdala na bola. Jersey number 15. 15, 3 with the ball. 15. 15, pasok. Jersey number 11. Wala din ako di jersey number 17. Pasok, jersey number 2. 2, 26 nagdala na bola. Jersey number 26. Tumabata, 15. Lalo ni Marvin. Pinasa kay jersey number 15. 15. Stepin on the line. Sa jersey number 5. 12, pinasa kay Julius. Julius, pinasa kay jersey number 12. 12, nagdala na bola. 12, 15, jersey number 12. 12, nagdala na bola. Kasi jersey number 26. Wala na bola eh. Jersey number 15, binigay kay jersey number 8.